zinthu zikamatha anthuso ufumu ukamatha muzionera ziti zimenezo. Ndiye mmene akumenya anthu akondwa kwambiri tingoziwiratu kuti ufumu kutani umenewo ukutha. Chipani cha UTM chikubwera mboma ndi Dr. Daliso Kabambe. Abwana olemekezeka, ife tikupempheni kuti mmene mukuyendera m'maderamu mufa muone kuti kodi pamene mukulowa ku State House muzayamba bwanji. Kunoko ukafika kusanjika ndi pafupi kwambiri, koma mmene kukhalira kuno nkhangati kuno ndi kwa mkando ngati sikutaoniso yani. Chifukwa cha atsogoleri kusowa dongosolo lotukula m'madera kuchokera pano to State House maybe 10 kilometers yakulaso kwambiri. Mmene anthu akukhalira kuno ngati kuli nyumba yooneka bwino ndiyo mweyo yakusanjikayo, koma mwina monsewu ndi misewu yonse sikuoneka bwino, koma ndi pafupi penipeni. Atsogoleri anzeru amaonanso kuti mizi yozungulira izionekanso bwino. Tikupempheni bwana inuyo mukangofika ku State House misewu yonse yochokera pa Manasepo kumabwera kuno ikhale atala. Mmene munakonza utala manager mmene mazungulira kufumbi lokha anthu akamayenda mutawuni sapato zawo zimakhala za fumbi ngati kuchokera munda mokumba mbatata, koma kuyenda mtawuni kumachokera ku town. Kuchokera pamene pakona pa polisi apo kupita mkati umo palibe isi amene kuoneka bwino ngati anthu ali mtawuni. Komanso bwana ngati kuli njala ya nanu ndi muno mtawuni muno, kapena mwina ndikumizi kuti timatha kuchola chisosochi ndikumadya, koma mtawuni muno amene amati akakhala pakona nthawi yoweru katione mmawa kanthu akamaweruka kuntchito azipezeka kuti ali ndi kajumbo kamakala ka 500 kumapita kunyumba kwawo, wina ali ndi kajumbo kamafuta anteza okazingira ngati afuna akathire njinga kalanka kuti oilo watha, koma kuchokera kuti apite kunyumba akathire ndiwo mtawuni muno mphawi waukulu kwambiri. Tikupempheni bwana, nthawi yakale mene munali budget director, nthawi yakale mene munali reserve bank governor, anthu amachoka kumizi kumabwera mtawuni. N'chifukwa chake manifesto anu a 1 million job ndione kuti anthu onse amene azigwira ntchito kuno azilembanso anthu ena ntchito, komanso azitumiza zakudya kupita kunyumba kwawo. Lero malama kuti kuno kuzichoka zinthu kupita kumuzi, akumapita kumuzi kumakanyamula mitoliro kumabwera nawo kuno, malama kuti kunoko kuzichoka mazemba azipita kumuzi. Kusanza kuti umphawi uliko wambiri, achinyamata sapanga chilichonse, azibambo anaduka mabizinesi kulibe, poyamba mangoti ya itenji zikhamo muno tizitumiza anthu aganyu azikalima kumunda. Lero nthawi yolima yakaza ngapitani mukalime, angobwera manja akumbu ali kumbuyo palibe chinso chachitika. Mtawuni muno chimene mabizinesi akupanga anthu ndongomanga matoileti kuti azichita harvest urine, azikathira maminda, azitumiza kunyumba zigubu, ngati akutumiza zigubu za mazi, akutumiza zigubu za mafuta, koma atatumiza mikozo kuti azikathira maminda. Chifukwa cha umphawi umene kuchitika uko. Bwana mukatenga president pa 6 September pano, ganizani amayi, muganizira chinyamata, muganizira swazibambo amene ulemu wawo wachepa chifukwa choona kuti akusowa chochita, amene ulemu wawo wachepa chifukwa mabizinesi anaduka. Tikupempheni na president kuti mmene mukuyendera matawuni mutenge dongosolo labwino limene lingathe kuwathandiza Malawi. Komanso pamene timanena kuti ena mapanga matama kumana kuti tili pa ufulu ozilamulira tokha, tatha zaka 61, amene ndi zaka 61 ali ndi zizukulu, koma ife ku Malawi sili kusinthayi, tili chimozimozi. Tiyamikira alendo amene anayitana, anayankhula bwino kwa basi kwa aphunzisa. Mulendo wabwino muphunzisa munthu kuziwa kuphika, ali mwaniphikira utaka, koma mawa utaka muzaphike motero. Komanso chifukwa chani president amene anayitanidwa kuno wayankhula bwino ndi wa zaka 55. Ma president amene uko atsogoleri tikanango apempha kuti angopanga maorphanage oyang'anira ana zizukulu, kumaphikira aphala, kumalera lololo ali pakhonde, koma upresident wakanika. President wanzeru zaka 55 wayankhulanso bwino kwambiri kuphunzitsa mtundu wa Malawi. Ife a president athu ali chamma 55 50 chakuti sanafike 55, kamafika 55 Malawi atasinthiratu. Koma ena amene kuti kabudula ampeza atakula kale ndikuwapasa president asogolere mala mothandiza mtundu wa Malawi, amamba kagula kabudulawo akaye kuti azitani azivala. Asogolere amene kuti ntchito sanagwirepo amasangwi mmalera kuti munyula apapa ndiye apapa yasokonekera, apa yasokonekera.
palibeso zamanena kuti ayi koma ayi pano banthu mtundu wa Malawi uzitani pano uziziwa. Tipemphe asogoleri kuti ifeyo amene tinaphunzira ndi ndalama zakachaso tisabwezere mwano asogoleri ayi. Tiye nife ngati tinaphunzira ndalama zakachaso tionesese kuti anzathu akuphunzira ndalama zakachaso pakali pano nkhalidwe amene uchepa tandize kuti ana onse asambeso kuphunzira ndi ndalama zakachaso koma asite azigwira ntchito makola yolongosoka kuti mwana amene atani ameneyo aphunzire. Anthu amene taphunzira ndikumakhala ndi kabudula opanda kanthu walikonse omangira chingwe zilambe zomangira malichero. Tikatenga usogoleri timafuna anzathu onse azivutikanso. Lero tikuvutika ndi akunena kuti tizikhala odekha chifukwa foundation imakhala yochedwa kwambiri. Alipo amene anatenga 5 years akumanga foundation ya nyumba kuti tifuna foundation ilimbe. Ni mwano waukulu ngati zaka 6 anthu akulamula nyumbayo ngakhale chidina asanachiombe nanga tidikire mpaka na 50 years nimuzakhala mulipo. Ngati tavutika zaka ziwirizi ndena ngati kakhalaso zaka zina tivutika motani. Tisamapange zinthu zakuti tizakumbira anthu mayenje. Asogoleri kuvota ndi siku limodzi pa 16 September. Koma mukavota mwaujo tizavutikaso zaka zina 5. Chifukwa ngati zaka 6 palibe chachitika adikira tiperekeso zaka zina 5 kuti kisachitikeso china chilichonse. Anathu azingomenyedwa tikuthokozeni inu amene mwachoka ku chipani cha MCP kubwera ku chipani cha UTM. Amene mamenyedwa kuchadwa nali akumwera kuno. Palibe wina aliyense wa Central Region amene wamenyedwa. Ni mwano waukulu kuti anthu akumwera kuno azimenyedwa. Ndipo tikupempha anthu akumwera musabweze kumenya kwanu mukamenye pa 16 September. Amene mamenyedwa ndi anthu akumwera kwamenya ena kugumulidwa nyumba amene akusapota chipani china chilichonse chochokera kumwera akumagumulidwa nyumba akumamenyedwa. Ndiye ife tikuti sisi kumenyani sitimabweza ife tizabweza pa 16 jani September imene iniyo munyamuke kumapita. Lero mwayenda musemu mwabwino ife ndi anthu amtendere koma tikuziwani kuti ndinu anthu oyipa. Kuyipa kwanu kumeneko 1 mukugweza zinthu zikudula. 2 anthu akungogona ngati njinga opanda chakudya china chilichonse. 3 anthu angogona opanda kusamba ndi sopo ngati akusambisidwa mu ubatizo musinje wa limbiwu. 4 mukunena kuti ena kumana kuti shana samapesa. Kodi chipeso ngati chikudula munthu ngachedwese ndi kupesa? Komanso ifeyo azimayi tili pano mukationa bwana baba titamanga nduwira sikuti mnduwira zitumangira kunyada iya. Ndiye tilibe mazi tilibe sopo tira sisi zathu zilibe zili ndi fumbi zokhazokha sopo akudula kete paso alipa 1800 kuti tizoye mafuta tipake mutu meti mapangira kale timaendesamo mwala umu sisi kumabiliwira ndi mwala chifukwa cha bulusiro. Lero bulusiro alipa 1800 ife tikwanisa 1800 kabulusiro tikongokowa ndikungopaka mutu. Ndiye tinangoganiza kuti tingomanga nduwira achinyamatero musamapese muzapesa Dr. Kabambe akazakhala president wa dziko la Malawi chifukwa zipeso tizangonyamula popanda vuto linalilo. Lero azimayi ambiri tikuyendera mipala chifukwa ngakhale mazi anakwera. Ndiye kuti utenge mazi kapu ukathire mutu chifukwa kuti muli sisi. Ndiye kuti okumweso siwatani pamenepo siwapeza. Ndiye timangoyendera mipala timangoyendera osapesa kuyendera kumanga nduwira kuyenda kuvala zipewa nkhani yatani imeneyo yatha. Ubwino wa Yesu amene akukhala osapesa ndanyamata nzeru kwambiri amajesa anache munthu opesayo. Ndiye timati tikupemphe na Malawi nthawi yakwana tikavotere Dr. Daliso Kabambe amene atiphule ife pa mavuto Malawi muno. Ndi nyamata yekhayo mwa mapresident onse titandanda mapresident onse kati alipo 15 kalipo angati onse kwandanda amene aloganiza bondi Dr. Daliso Kabambe nyamata mutu kutenthabe nyamata amene maziwa nkhani ya chuma. Amalawi ziko ilili mmene a Dr. Daliso Kabambe amachoka kugwira ntchito mafesi aboma anasiya lending rate ili pa 12%. Lero kuti pita kwa ngongole ndrama zimene zofikira kumwalira mpaka nazukulu wako azavutika na ngongole imene kubweza chifukwa kuti ma lending rate akwereratu sungakwanisase kuti ngongole
kumabanki tikuyembekezera bwana mukabwera mutichepesere zinthu zimenezo kuti amayi anyamata atsikana azapanga mabizinesi anthu azayenda ndikumapanga mabizinesi mtima uli malo ndikumapeza maprofit yawo ndikumamanga nyumba zawo ndikumapititsa nawo ku skulu. Tikuthokozeriso nkhani ya mafumu tikupempheni amene tikuchokera mmalokeshoni ena amene abwera wazikuitanani pitani mukaja akupepesani akupanga sadaka yawo yokuti pepani zaka 6 sinapanga chilichonse pepani tikupempheni muzayitana ndachinyamata wonse amene akuitanira mwapepesa kuti oyitanira manyumba ma trading center mu ate ndiyo ena onse amene akupempha tifuna amene ajachokeso anene kuti ali pa ufulu ozilamulira okha sungakhale pa ufulu ozilamulira wekha munthu kumapempha munthu kumakhala kumbuyo kwanzako tifuna wina aliyense akhale ozidalira. Mafumu awo akugwira ntchito ya boma koma palibe chimene chimalandira iwo palibe akugona nyumba zosalongosoka malipiro osalongosoka koma kuti munthu amene ndiogwira ntchito tikamapereka usogolere kwa anthu amene ali ndi njala ndi ndalama amangonyambita kunyambita china chilichonse kusala pang'ono kutafunanso mbaleyo imene munali nsuziwo. Ndi mawu amene wa bwana, we wish you all the best as we move forward to 2025 and this is 16 September. Mulungu akusogolereni anena kale kuti ena mafusa kuti kodi uyu ninzache wachilima uja uyu ndiwo ima mapazi mwake mwachilima nkona tikuyasa makandlo pano black missionaries nchimwene wake wa late Dr. Saus Chilima ndiye mweyi muyuda wathu ndiye mwene amene akutitenga ife kupita kusogolo ndi chipani cha UTM. Ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Chipakira mwamba UTM tsogolatu. Zikomo kwambiri Your Excellency. Ndipezerepo somwayi ndisanakhale pansi chifukwa kuti upita kundu kumapeto kwa zolankhula zathu. Bwana mafumu akuzomba anandituma makamaka azibusa akuzomba amati kuti mwina mukalowa mboma muzatifufuzireko kuti ndi njira yotani imene anzathu akugwiritsa ntchito akamapereka ngongole kwa azibusa chifukwa tamva kuti azibusa fifite apatsidwa 8.5 billion nde azibusa akuzomba palibepo ndi mbusa ndi imodzi yemwe amene ndalama zimene zamufikira kuti business proposal yake imene amapereka azibusa inali yachambale. Zikomo kwambiri. Pano ndipemphe Honorable Makondi kuti akudzuseni bwana. Zikomo kwambiri bwana Vice President, bwerani kusogolo kuno mwadzuse bwana. Akabambe pamene mwakalabo mukale mulibo mwebo mulitanize. Akabambe pamene mwakalabo mukale mulibo mwebo mulitanize. Eno mulitaniza bwana eno kuyudie mwa bwana eno mulitaniza bwana eno mulitaniza bwana eno kuyudie mwa bwana eno mulitaniza bwana mulitaniza. Zikomo kwambiri. Chipakira mwamba UTM tsogololatu zona tsogololatu lowala labwino lafika pano ndi Dr. Dalitso Kabambe. Ine choyamba President nimafuna ndikulandireni kuno ni manja awiri takulandirana President komanso ndikulandireni mayo athu a First Lady athu pa 16 September pano takulandirani. Ndikapereka ulemu apaderadera kwa Dr. Patricia Kaliati amene ala advisor wa President athu. A Patricia Kaliati takulandirani. Ulemunso kwa Bambonoyo Masangwi a patron athu landirani ulemu. Ndikapereka ulemu kwa National Publicity Secretariat National Publicity Secretariat landirani ulemu. Ulemu kwa National Organizing Secretariat ulemu apaderadera nso kapita kwa Director of Youth athu landirani ulemu a Director. Ndikapereka ulemu kwa Regional Governor athu ndi committee yanu yonse landirani ulemu a Regional Governor. Ulemu apaderadera ndikauperekenso kwa amayi athu Mayi Mponda ndi amayi nonse amene muli pano landirani ulemu.
ulemu ndikaupereke chifukwa cha nthawi kwa akuluakulu onse aku Central Committee amene muli pano, komanso ulemu ndikaupereke kwa akuluakulu nonse akuneka amene muli pano. Landirani ulemu. Ndilephera ngati sindipereka ulemu kwa mafumu athu onse amene ali pano a grupu ndi mafumu nonse amene mabwera pano. Landirani ulemu magogo athu. Ulemu ndikapereke kwa inu amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Landirani ulemu. A president, ntchito yanga madzulo uno ndiyo kupemphani inu kuti mwalankhule anthuwa. A president, anthu amene ali panowa ali kutaoni, kumudzi akumawanena anthuwa kuti ali kutaoni. Kutaoni kumene anthuwa ali a president ndi kutaoni kuja tikuvutika kuyenda misewu yokumbika. Misewu imene ili yokumbika imene mukuiona pano ya president, mukayenda kulowa mkatimo ndi chimozimozi kumudzi, misewu yokumbika kuopsa. Anthu amene ali pano a president amene ndikupemphani posachedwa kuti mwalankhulewa ndi anthu amene ali mtawuni muno koma akusowa ntchito, akusowa pogwira. Makampani a president kuno ku Blantyre kulibe, mafakitore adatha a president, komanso makampani onse asamusidwa kuno ku Blantyre a president. Anthu ali apawa akuvutika kuopsa. A president, anthu amene ali apawa ndi anthu amene amapangaso kuti tipange celebrate kuti ife takhala pa ufulu kwa zaka 61 a president. Zaka 61 kumakhala pano a president opanda chokudya mmakukamu. Anthu ali apawa president msonkhano ukatha ngochuluka zedi amene ati akathe kudya madzulo uno. Mmanyumba mwa president mulibe chakudya. Anthu amene akhala apawa president ndi anthu amene akumauzidwa kuti atha kutukula dziko a president. Kodi dziko lingatukuke bwanji ndi anthu amene akusowa chakudya a president? Anthu amene ali apawa president ndi anthu amene ali mu dziko limene chaka china chilichonse limapempherera kuti kubwere mvula ukakhati yachedwa. Ambuye mutipase mvula, koma madzi ochuluka akutayika tikulephera kuwagwiritsa ntchito a president chifukwa cha utsogoleri umene tili nawo. Anthu ali apawa president akukhala mu dziko lokongola limene Mulungu adalilenga ndi mphatso zosiyanasiyana, migodi, mapiri, komanso anthu olimbikira kugwira ntchito a president. Anthu watu akufuna inu lero mwalankhule, mwauza president kuti dzikoli muzawapangira chani pa 16 September ndi kuti dziko la president tizalisintha motani kuti Amalawi azakhale mu dziko lokoma ndi kuzasimba kuna kuti iwo wadi ali pa ufulu. Chaka cha mawa zatakhala zaka 62 koma dziko lathu lasintha ndino a president. Ina president ndili ndi chimwemwe chachikulu kuti chaka chino tikulowesatu Born Free uja mmatatsogolera mawa. Chaka chino Born Free akhala president mdziko muno. Anthu ali apawa president ndiye ma Born Free aja amene amatiuza tizakhala atsogolera mawa. Nthawi yathu amene neja yafikatu chaka chino a president. Pa 16 September president tikulowa mdziko ndi Born Free amene afuna akalisinthe dziko lino. Amayi ali apa ochuluka president akusowa atu mabizinesi awa, ndipo tikuona mabizinesi akupita ano ndalama kwa azibusa president. Koma anthu awo akusowa mabizinesi, anthu awo akusowa mipamba yokuti mioyo yawo isinda president. A president ine kuti ndilankhule nthawi yayitali ndilephera. Pino ndi nthawi yopambana a president kuti mwalankhuletu anthu aja president ali apawa kuti muone muzawachitira chiyani ndi kuti mioyo yawo izasintha motani a president. Ni nthawi yana a president alankhuleni anthu a president, alimbikitseni a president, awuzeni zimene muzalichitire dziko pa 16 September. Ziko mukambira president. Ziko.